Dalam hadis Rasulullah sampaikan, "Ma min abdin yad'u rabbahu illa ustujiba lahu." Hana daripada sidroe hamba yang berdoa kepada Allah kecuali diterima oleh Allah. Kemudian dalam ayat juga Allah sampaikan, "Ud'uni astajib lakum." Tetap apabila ada yang berdoa kepada Allah, nyang ka pasti ijabah. Man dalam hadis sampaikan, nyang ijabah nyan macam-macam. Ada kala geubi dengan peue nyang geutanyoe meudoa, ataupun nyang geutanyoe meudoa nyan akan geugantoe dengan amal pahala nyang teungoh geujok uroe akhirat, ataupun peue nyang geutanyoe lakée geugantoe dengan nyang leubeh baik daripada geutanyoe. Nyan dasar jih lagée nyan. Dasar jih lagée nyan. Kemudian dalam hadis yang lain Rasulullah menyampaikan bahwa apabila na ureuëng nyang berdoa 40 droe ureuëng, Allah akan angkat lam kawan sidroe ureuëng wali nyang sigoe geusaho iwoe adak nyan, nyang wali nyoe adalah geuteurimong doa oleh Allah. Jadi, hana salah cit. Jadi, apabila na ureuëng nyang berdoa 40 droe, sehingga Allah geuangkat lam kawan 40 droe nyan sidroe ureuëng, sidroe ureuëng nyang geuteurimong doa, nyang adak nyan hana meusoe ureuëng nyan, maka akhé jih doa geutanyoe geuteurimong lé Allah. Kemudian juga na syarat-syarat yang lain dalam berdoa, dan dia juga demikian. Sehingga na dalam hadis, "Asy'asa wa aghbara, rajulun asy'asa wa aghbara," na sidroe ureuëng agam nyang keuripot, oh, ka meuabée-abée, nyang jak berdoa kepada Allah hana geuteurimong. Pakon? Karena dipenuhi oleh perutnya dengan, yaitu barang-barang yang haram. Nyan juga ada hadis-hadis yang lain. Jadi mandum-mandumnya hana kontradiksi, hana berlawanan antara satu dengan yang lain hadis. Maka artinya putra, artinya doa geutanyoe sama dengan tetap geuteurimong oleh Allah. Yang pertama, doa nyoe lé ibadat. Doa nyoe ibadat. Atau nama tanyoe ka berdoa kepada Allah, nyoe ka geuteucatat keu sebagai ibadat. Untuk doa nyang geuistijabah lé Allah, maka harus memenuhi syarat-syarat bunoe. Beusép syarat-syarat berdoa. Jadi, lagée tanyoe meulakée tadi. Lagée tanyoe meulakée bak manusia. Jadi, nyoe tameulakée sira tumpang keu ié nyang, ataupun dada nyan. Nyoe kan gambaran jih tetap na, walaupun memang hana sama antara Allah dengan manusia. Bahkan teuceritakan na sidroe ureuëng nyang tinggai seumayang masa boh gampông nyan geubi musibah lé Allah gara-gara nyan. Jadi hana meunantang. Jadi nyang geupeugah sama na 40 droe ureuëng kon geuteurimong doa, geuangkat sidroe wali lé Allah, nyang wali nyan geuteurimong doa oleh Allah. Jadi ata nyan apabila ka sép syarat, toh nyang akan geuangkat wali oleh Allah nyang geuteurimong doa nyan. Jadi na ureuëng-ureuëng nyang kawan sama dengan. Tapi dalam hadis yang lain juga na cit, ya Allah Taala kadang-kadang ngon gara-gara sidroe ureuëng nyang hana beutôi nyan, hana menghambat kasih sayang Allah kepada ureuëng laén. Lagée hadis-hadis nyang geuceritakan tentang malaikat kelilingi bumoe nyoe, geukalon pat ureuëng-ureuëng nyang berdoa, berzikir, pat ureuëng-ureuëng nyang bertahlil, sehingga na ureuëng nyang kawan nyang hana beutôi, hana menghambat dong daripada kasih sayang gara-gara ureuëng nyan. Jadi mandum-mandum hadis nyan hana berbeda katanya antara satu dengan yang lain. Jadi, "Ud'uni astajib lakum," doa geutanyoe tetap ka geuteurimong lé Allah. Kemudian nyang geuberikan nyan kadang-kadang nyang kon lagée nyang geutanyoe inginkan katanya. Jadi mandua macam na. Jadi, soe nyang kuat lah di antara penghalang doa dengan yang mustajabah doa. Jadi kadang-kadang hana geuteurimong lé Allah gara-gara tanyoe na sidroe-droe ureuëng nyang jeuet keu persoalan. Cuma bék cit nyan tatubiet, taeu ureuëng, tatudoh keu ureuëng nyan gara-gara droe hana geuteurimong. Biasa tanyoe meunan keu ureuëng laén laju. Nyoe sang hana geuteurimong-teurimong, geuujeuen kali nyoe, nyoe awak nyoe maksiet that. Awak nyoe ka hana roh droe nyoe. Sampai-sampai tanyoe roh keu ureuëng laén. Nyoe peue ham musibah mandum Aceh, corona ini itu, nyoe cit, ureuëng tanyoe hana lé jih, hana patéh lé cari ureuëng laén, keudroe nyang peunoh. Keudroe tanyoe, yaitu peunoh dengan kesalahan-kesalahan. Hana tateupat pat ureuëng nyang terbenar jih hana pat. Jadi nyang beutôi masing-masing pike keu droe deungon keukurangan-keukurangan. Lagèe tapeugah bunoe, tanyoe di takalon ureueng laén keulebihan, di takalon ateueh diri geutanyoe keukurangan. Jadi hana beda antara saboh hadis dengan hadis nyang laén, hana beda. Jadi na geupeugah geuteurimong keu doa beurangkapat hadis nyoe. Nyan, bak hadis nyang laén barô geuteurimong deungon syarat bunoe padum blaih boh syarat nyang neupeugah lé Ibrahim bin Adham. Jadi hana meunantang. Jadi nyang geupeugah teurimong nyoe yaitu nyang kaseb syarat. Nah.